Buhay Sari-Sari. My love, happy birthday. Sana lumakas pa ang iyong katawan at aawitan kita ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ito nga, pag sa, may ang tilda sa ano. Ay, yaon na pala na eh. Mama, hali na muna naman kayo, Mama. Ay. Ay. Kung sa parte. Wala lagi. Ay, medyo liwanag. Lagi na lang kayo na may sakit yan. Ay, ugma ako kasi gabos, oh. Naghanda na ako kasi ganon kusog talaga. Naghanda na ako kasi kuyang agom. Prepararan talaga ang lechon. Pangako niya na kaya sa ko. Maugma. Maugma na pero dipisil man ang pagbuhay, pero okay lang, kayang-kaya. Ay, okay ang aki ko man, mabubuot niya, maski sumpong. May mga sumpong, pag abo magsunod. Kapag sinugo si saro, abo nang sugoon si saro. Kaya man ako magiginibo, ta duwa man lang ang aki ko. Sa birthday mo. Ang wish ko, maglawig pa ang buhay ko, pati ki Doming, sa pamilya ko, mga aki ko, makatapos mag-eskwela. Taan pa kong bagsik, tanganing maserbihan ko pa ang mga aki ko nin harong. Ang dreams mi, matapos ko ning harong ko, siyempre, makatapos ang mga aki ko pagklase. Yun man lang yan ang sakuyang ano sa buhay, pinapangarap ko. Tama man ako maitatao sa aki ko mana, kundi ang sa ilang makatapos sila sa pag-aaral. Pag-ibanan naman kayo ni Doming, maamo kami na anong dipisil, ta parehas man kami nagkakaintindihan. Kung anong problema mi, pig-uurulayan mi. Kaya maman akong na anong dipisil. Totoo, ang pinansyal, masakit talaga. Pero pinag-uurulay-ulayan mi magkatotoo, mapagian. Katarabangan kami. Ano yung Ay, kang nabados ako ki kuya. Kasi pirang months akong dai nagbados niyang ki kuya eh. Ito sa pinaka-happiest ko. Ta akala ko di na ako mabados. Ta may edad naman ako nag-agom. Grabe ay. Mga house tour kami dito sa ano, harong ni Manay. Iyo. Dai pa man tapos ang harong mi. Okay lang po yan. Saro-saron ta. Sige na. Pabidbid mo. Ay, ikaw mabidbid ko. Grabe ay. Akala ko kasi siya magbisita dyan eh. Good afternoon po. Hindi ang sakuyang ina. Oh, Ayun po. Bagsik pa ni si Mama. 72 years old na yan si Mama. Ay, very Mas good. Mabagsik pa ni sako. Hindi man. Siyempre, sakuyang agom. Oh, very supportive yan. Padangat akong marigkayan. Talagang pig... Palibasa, pinaka... Wala, tika muna, tika muna. Talaga, iyo. Guard siya. May yelo na baga duman? Yelo na, yelo. Magkuha ka na lang duman, no? Yelo na, kuha ka ng yelo. Iyo. Ang sakuyang amaon, maski sa anong okasyon, pipiningyaon, pitatabangan ako dito. Anong pangalan niya po? Edgardo, Iboy, Paiboy. Edgardo, Kabasi. Bunsong tugang ni Mama. Siya talaga ang nagluluto samo pag may mga okasyon. Pirminingyaon siya. Si mga tugang mo ni Mama, iyo man kaila si Paiboy talaga ang nagluluto. Ayun po. Manay Doming. Ano? Happy birthday. Oh, birthday baga. Ano ang wish mo kay Good health. Ano pa? Saka, Ikaw po. Ano yan ang nervyos niya? Labanan ang nervyos. Isay po. Isay pa si Juliet. Arog na di ka ni Dawa pa. Ano pang iba, Manay, Manoy, ang ano, wish mo kay Manay? Magyaman na kami. Ano pang iba? Katapos ang mga aki. Oh, yan. Ayos na yun sa ako. Pwede magbago ang ugali mo pag nagyaman ka na. Manalo ka na sa lotto. Baka, pag nagyaman ka na, ang magbago na ang ugali mo. Kaya mo na yun, nagano sa pitsil. Mayroon kami pa yun eh. Malupot. Yaw, sumanoy diyan sa sarong galon. Yun na yung natanda. Ma'am, ano ba, kumusta man po si Manoy bilang aki? Si Manay Judith po, kumusta man po bilang aki? Paano mo po siya, halimbawa, kung may sarong bagay, paano mo, pwede mo po, paano, saan mo po siyang bagay pwede siya ikumpara? Kung pananom po siya. Pero yan pag may sumbong, ano, ratata. Mayong po yan, ano, ratata talaga. Ayan. Hindi na magtabang yan. Nagkagusto kumali ang pagkaan ni Diyos niya. Ay, Happy Mother's Day! Oo, bukas. Happy Mother's Day. Kuya, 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 kuya. Ano pa man po ang pwede mong ma-share bilang nanay kay Ma'am Judith? Kapatid mo! Si Judith. Iyo po. Good health. Dagos yan gusto kumali ang sayang pagka-nervyos, ang pagka-ratatat niya. Business nervyos. Pampira man pong aki si Manay Judith? Only one niya lang. Pangduwa. Only one, pangduwa. Ayan. Kahit maldita, the only one. Babae. Dawa man madang talaga, totoo man, maldita yan. Maririnig na nga ni ngunyan, totoo daw, grabe ang pagkamaldita kaya, mayo yan, ano, sinasamto. Kaya, ang aki niya, mananunod na sa iya. Ano ba, eh? Bait-bait talaga yan, eh. Halimbawa ba si Manay Judith, ano pong klaseng pananom siya kung sakaling pwede mo siyang ikumpara? Makahiya. Para sa ano? Ano po? Ano pong mga pananom mo po sa imong laog kang harong? Ay, sa imong natad? Masitas? Opo. Rose. Paano po siya sa rose ang nakakumpara? Ay, masyada, maldita. Ang rose, baga pag nagtutuno pa. Kaya yan, rose. Kan nag-eskwela pa po siya, ano man po ang na-experience mo sa iya na ito pong pinakapangit mo na? Maski ari naman aki, kung akong problema. Ano po itong parte naman na maugmahon kang maray na naidulot ni Manay? Itong pinakamaugma po, ano pong maugmang na Kasal siya. Siyempre. Stay healthy po and God bless. Describe mo daw si Manay Judith bilang ina. Siguro po, ano, tiger po. Tiger po, ano, minsan po ang guto po sa, tapos, pero mabuhay po talaga. Yung mga ano po, may mga bagay, ayaw niya po, ayaw niya po, ayaw niya po sa amin. Pinapagawa. Example po, ano po, pag gabi na po umuwi. Happy birthday, Ate Judith! Wishing you more birthdays to come. 50 years old ka na, golden. From Lisa. Sana maging, ano, maugma pa ang pagkabuhay nindo, maging maray pa. maglawig pa sa imong buhay sa tigugmaan. Happy 50 birthday, Ate Judith. From Seth and Ann family. Sige, ang message ko kay Judith, good health, tapos halabang buhay, tapos makatarap sa mga aki para maging maugma silang pamilya. Salamat. Happy birthday, Judith. Judith, happy birthday! More birthday to come. Sana permi kang sa permi health. Siyempre, sa imong pagmati, ikaw ang kaiba niyo sa mga madain na mga pagmati. Sana permi kitang maugma sa samuyang pag-iribanan, sa eskwelahan, sa trabaho, asin permi lang kitang happy together. So, happy birthday and God bless. Go. Happy birthday, Judith. Yan lang po. Dai na iba? Mana po. Happy 50th happy birthday po. Okay. Si Borromeo. Ay po. 64 na ako, pero dai pa muna. Alam pala mo pading Santa, oh. Pero Uncle Jun, dai ka, si Mama mas mabagsik pa po sa ko. Piling mo na daw yan. Totoo yan. Pero ka lang, 40 years old. Pag ano, pag yan ako sa San Roque, nagpaparano lang ko tayo. Sabi ko, ibang ano ko, si Mama, ano na yan, Junita. Kaya sabi ni Lumi, pag birthday mo ngayon, danda ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Like, share, comment, subscribe.